Merhaba, bu videoda öksürüğe neyin iyi geldiğini, evde kolayca uygulayabileceğiniz doğal yöntemleri anlatacağım. Ama en başta şunu söylemek önemli, uzun süren balgamlı, kanlı ya da nefes darlığıyla birlikte olan öksürükte mutlaka doktora başvurmalısınız. Bu videodaki yöntemler hafif ve geçici öksürükler içindir. Öksürük neden olur? Öksürük aslında vücudun bir savunma mekanizmasıdır. Boğazı, akciğerleri ve hava yollarını korumaya çalışır. En sık nedenleri soğuk algınlığı, boğaz tahrişi, alerji, kuru hava, sigara dumanı, reflü. Şimdi gelelim evde uygulayabileceğiniz doğal yöntemlere. Bir bal ve ılık su bal, boğazı yumuşatır ve tahrişi azaltır. Nasıl kullanılır? Bir bardak ılık suya bir tatlı kaşığı bal ekleyin. Yavaş yavaş için. Özellikle gece öksürüğünde oldukça etkilidir. 1 yaş altındaki çocuklara bal verilmez. 2 zencefil doğal bir yatıştırıcıdır ve boğazı rahatlatır. Kullanımı: taze zencefili ince ince doğrayın. Üzerine sıcak su ekleyin. 5 ila 10 dakika demleyin. İsterseniz biraz limon ekleyebilirsiniz. Günde 1 ila 2 bardak yeterlidir. 3 ılık buhar, özellikle kuru ve tahriş edici öksürükte çok faydalıdır. Nasıl yapılır? Bir kaba sıcak su koyun, başınızı havluyla kapatın, 5 dakika buharı içinize çekin. Bu yöntem boğazı nemlendirir, balgamın yumuşamasına yardımcı olur. 4 ihlamur ve adaçayı, bu bitkiler boğazı rahatlatır ve öksürüğü yatıştırır. Özellikle boğaz ağrısı, ses kısıklığı, soğuk algınlığına bağlı öksürükte etkilidir. Ada çayını günde 1 ila 2 fincandan fazla tüketmemek gerekir. 5 oda nemini artırmak, kuru hava öksürüğü artırır. Ne yapabilirsiniz? Odaya bir kap su koyabilirsiniz veya nemlendirici cihaz kullanabilirsiniz. Özellikle geceleri öksürük krizlerini azaltır. 6 bol sıvı tüketimi su, vücuttaki salgıları inceltir. Ilık su, bitki çayları, çorba boğazın kurumasını önler ve öksürüğü hafifletir. Ne zaman dikkat etmeli? Aşağıdaki durumlarda doğal yöntemlerle yetinmeyin. Öksürük 2 haftadan uzun sürüyorsa, balgam kanlıysa, nefes darlığı varsa, göğüs ağrısı eşlik ediyorsa, ateş düşmüyorsa, bu durumlarda mutlaka doktora başvurun. Kapanış öksürük çoğu zaman basit nedenlerle ortaya çıkar ve doğru destekle hafifletilebilir. Eğer bu video faydalı olduysa beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sorularınızı yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sağlıklı günler dilerim.